laánotor zindigir mazé mubtala goijjé. Eén hálotor mazé añára Ruáingga báiyain beggúnottú ettefak on accíl, beggúnottú ek awaz on accíl. Lekin kessú Ruáingga koumor bútore kessú maincé Arkánor mazé Allar din zinda ówaré nosár, ar Ruáinggar cántire nosár, héndilla aró dórmolla, Ruáinggar hókolla, Arkánor zominor mazé mehénnot gorédde Ruáinggar jomaat ARSA lóiyaré mukálofot gorér. Aññí yián zani nofarídde, ítara ek torfóttun Ruáingga buli hoiyaré dawa gorér, ar torfóttu Borma sorkaror ítara hémayot gorér, modot gorér. Ar yiáno buzí nofarídde, ítara ki asóli Ruáingga náki oinno honó koum? Allah taala beggúnoré hédayot gorouk. Ar dui nomboror hotá óilde, Borma sorkare Arkanottú Ruáingga koum ókkolóre fúrai felibálla bóliyaré zeto kisímor kucíc ói fare, kule kul gorát asé. Ar Ruáingga koumor bútottún zetará Ruáinggar enkelabore nosár, Ruáinggar bútore ektelaf dháli diyaré Ruáinggar enkelabore hótom goríballa bóliyaré sár, ziyánore añárar amir sábe barbar, barbar zikir gorát asé. Ziyánor zinda mesal, kemor mazé hoto kisímor hádesa ókkol pec aiyér, onora zanor. Yíanottún Ruáinggar uggúa siyasotdan Mastor Muhibbullare zalem ókkole kotol gorí di felaiyé. Yar fore modrasa ekkánor mazé hámla goríyaré kessú ahale elom ókkolore hóti gorí felaiyé. Iín hone goijjé dé? Onora buzí faror, iín uitarár ham. Zetará Mastor Muhibbullare hótom goríyaré nize lidar óibolla bóliyaré sár, ar Ruáinggar bútore ektelaf ókkolore boçái dibálla bóliyaré sár. Lekin Bormar kessú jasus ókkole mosala yíanor mazé ARSAr uore elzam diyaré aiyér. ARSA e ham nogoré. ARSAr de target óiye dé Borma sorkaror etek goron ar nizor zanoré kurbani diyaré Ruáingga koumor zanor hefazot goron. Tóile ARSAr uore ziín elzam der, iín ki luwa zade hotá né, onora buzí faror. Ar tin nombor hotá óiye dé, tamam Ruáingga koum, ar hás gorí kemor mazé mojburi hálotor mazé asé dé manúic ól, aññí onoráre hoóidde, onoráttun ARSAr eésanire foórai nofelon sá. ARSAr becá-becí bálai ókkol asé. Téçe bútottu aññí diyán ekkán onoráre yad delai di. Ek thaimor mazé sur dhahaitolla buli manúic gúm zai nofaré. Suri dhahaitire hótom goijjé dé, ARSAye hótom goijjé dé. Zalemor zulumore ARSAye fúraiyé dé. Maiyafuain ókkolore hefazot ARSAye goijjé dé. Cúd ricúotoré hótom goijjé dé, ARSAye hótom goijjé dé. Córab, zuwa, zenáre ARSAye hótom goijjé dé. Háram tejarot, yaba sodori fúraibálla bóliyaré zeddúr kucíc gorá foré, iín ARSAye goijjé dé. Ar bedini ókkole Ruáingga ókkolore dórmottú fírai felibálla bóliyaré kucíc goríyaré accíl dé, iín ARSAye bon goijjé dé. Te iín hotá ókkol aññí onoráre boyan gorídde, yíanor maáni yían no dé ki, aññí ARSAr sáñti ókkolore dudúr dhílla sáf gorí ar aññí dúi tulidde, yían no. ARSAttú yó golti óit fare, ARSAr sáñti ókkolottu golti ói fare. Kiyólla hoilé, ARSAr sáñti iín sáhaba keramor fuain no. Iín ódde Ruáinggar fuain, iín Ruáinggar báiyain, iín ódde Ruáinggattú uçí aiccé dé hodún de asé manúic. Itaráttu cótkara 20-yán golti ódde gile aró 80-yán de asé taráttu bálai asé. Onora 80-yán bálair torof soó na, 20-yán goltir torof kiyólla saiba? Te e duniya yíanor mazé cótkara cót, golti fade zaga no yían, sóiyi fade zaga no yían. Te ar zetará Ruáinggar siyasotdan ókkol, zetará ARSAr fisali foijjó, ARSAre hótom goríballa bóliyaré dhoilla bodhoilla mocora ókkol gorór, ar propaganda ókkol cáye gorór, onora zeto kucíc goríba goró, Allah nosailé ARSAre honó hálotor mazé tuáñra fúrai nofaribá. Allattú faisala gorá foribó, Allattú hókum gorá foribó. Alhamdulillah, ARSAr sáñti ókkole Allah taalar uore fura fur tawakkul goríyaré moidanor mazé laimmé dé. ARSAr sáñte Allar modot asé, Allar nusrot asé. Incáallah, Allah subhanahu wa taala ARSAre zaya nogoríbo, ARSAr mehénnotore honó hálotor mazé Allah borbad nogoríbo. Aññí sair nomboror mazé hoitó saidde, ze manúic ókkole ARSAr uore elzam diyaré, ARSAr bodnam goríbolla buliyaré kucíc gorór, dhoilla bodhilla elzam ókkol diyaiyór, yar bútore tuáñra bicí dhoóñr elzam ekkán tuáñra nelai diyó. Yían ki buli hoilé, aliyazu billah, ARSAr amir sábe nobuwotor nobir dawa goré. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Rocid Arkani, ibá Ruáingga Daily News, Ruáinggar hóbor. Aijjar din tarík óilde 27 tarík Septembor 2024. Ruáingga Daily Newsor torfóttu onorálla kessú Ruáinggar hóbor loiyóre házir óilam. Hás gorí acá gorór modde onorá zará néki añár audience ókkol asó, añár viewers ókkol asó, onorá video no thaniyóre cúruttu céc foijjonto saibán buli acá gorír. Fúañti fúañti onorá video share goittí no fariban. Onoráttu zudi saiyóre gom laiggé tákile onorá eggúa eggúa like mari diban. Tóile hotáre no baraiyóre cúru gorí. Burá buriye hoitó de agor zomanar bosón hoitó de ki hoitó sailé, zaré bóle bulono, taré dhulono. Héen hoitó de yián de asé 100% sóiyi. Arekkán bosón hoitó de ki hoitó sailé, zene buzé bóle mone mone, taré buzái fare hone, héen hoitó. Tói de asé iín sóiyi, ziín néki maincé hoitó de agor burá buriye, ogáñth gáñth óibo, ofot fot óibo, beelomdar maincé de fomma holom dhulaibo hoitó de iín de asé 100% sóiyi. Kiyólla hoitó sailé, ehón de asé rarir fuain de asé hókumot gorér, héndilla de asé, ziín néki amam manúic asé, itará de asé elomdaror uottú asé matár uottú kúit maredde dahá zar. Héndilla zará néki Bormar bútore de asé honódin guru muc soraiyé de híya bade ar honódin holom loi no kéla. Endilla maincé ehón hókumot ókkol gorér, héndilla kempor situationoré hóraf gorí félaiyé. Héndilla de asé Arkan state ziyán asé, yíanor mazé Mog bagi ziín terrorist asé, itará de asé dorbodor gorí félaiyé, ziín néki Ruáingga koum ókkol asé iínoré. Héndilla de asé zibá néki military asé, military sali goríyoré, zibá néki military 2016-17 mazé zibá Ruáingga genocide goijjé, ei genocideor case solodde yíanolla buliyóre, hítara areggúa second genocide bazibo buliyóre, hítara de asé Mog bagilloi sali gorí héndilla Ruáingga koumor hamot lofán goríyoré, hítara de asé Ruáingga koumoré decóttu át háli gorí félaiyé. Héndilla ziín néki Mog bagi asé, Mog bagir ehón plan program óilde ki hoitó sailé, tará age lóti simmikin gorí aiccé, Ruáingga koum zibá asé, íba de asé decóttu dáfaiyóre oinno decór mazé beggúne bair gorí. Tóile aññí yiántu uggúa onorálla video bainní, video zudi ekkebaré lamba óileyo, onorá zará néki añár viewers ókkol asó, onorá de asé thana thani no goríyoré video cúruttu loi céc foijjonto saiban, video de asé diyan dóriyoré video mazé hotágun hoiyé, hotágun cúndor gorí fúniban. Kiyólla hoitó sailé aññí video fursot aññí no faridde, kiyólla hoitó sailé video cokól dai no fari, kiyólla hoitó sailé video mazé copyright ókkol mazé híyanolla buliyóre. Zibá néki Bormar hókumot asé, military council, ibár sailor zoriya Ruáingga ókkolottu dorbodor ói za foijjé, héndilla de asé, zibá néki NUG hókumot asé, ibá loiyóre, yai hókumot zibá baindíre, ibá NLD re bañíyore, héndilla areggúa zibá néki NDF, zibá néki NDA asé, ibáre de, ar NUG re héndilla zibá néki Mog bagi terrorist asé, ibáre de, héndilla zibá néki ar zibá ki asé, NDF héndilla tinnúa sairgúa gurufore milaiyóre zibá néki Indiar hókumot asé, hókumote héndilla 27 taríkor mazé uggúa meeting gorí boói de asé, meeting goríyoré Bangladecór dháke ziyán néki India asé, Bangladecór border héndilla, Bormar border héndilla, Bormar borderot Thailand asé, héndilla Bormar borderor mazé China asé, héndilla Bormar borderor mazé Bangladec asé, héndilla Bormar borderor mazé asé India asé. Héçe bútottu tinnán dec, ze decán néki Thailandoré bad diyé héndilla asé China, héndilla arekkán de asé ki India, héndilla de asé Russia, héçe bútore góilla asé, góilla táile kintu Russia hoóde yián nezé no, no óileyo kintu Indiar hókumote de asé, zibá néki Narendra Modi asé, Modir hókumote de asé, ibá ki gorédde sail gúraiyóre Arkan stateottu Ruáinggare hótom goríyoré, yián de asé, héçe ziín néki economy ókkol asé, héndilla kimot kimot sis ókkol asé, de asé Indiar hókumote loiyóre, héndilla ki hoitó sar, héçe factory ókkol kúlto sar, héndilla de ziyán Arkan asé, Arkanor mazé ziín hoijja gorí der hín de asé, Indiar hókumote gorí der héndilla China loi miliyóre. China India hoóde híne de asé mal besibolla héndilla dec ekkán loi ekkán de asé ki ókkol lagai de, hoijja ókkol lagai de, hoijja ókkol lagai de baade tará ki goré, mal ókkol bese, e dec loi e dec de asé ki gorí faille, decór bútore de asé hoijja ókkol lagai de faille tarár lakká faida ó. Faida ó de ki hoitó sailé tará ki gorí fare, mal over ókkol besi fare, híyan hénalla buli gorí. Ehón de asé Indiyar hókumotottú yó nozor foijjé, Indiyattú yó, héndilla zendilla niki Cena asé, Cenattú yó nozor foijjé. Arkan State hoó de yián onorá ziín niki hás gorí Ruáingga koum asó añárar, onorá zano Arkan State ziyán asé, yián aró beci kimoti dec, yián óilde kimoti dec honó mikká nái. Toi yiánolla buli tará kimoti ziyán asé, yiánor faida uthaibolla buli endilla ham ókkol gorér. Kiyólla hoilé Arkan State hoó de yián mazé abadi mura ókkol, abadi zaga ókkol raikké de, endilla Bormar hókumote ki no gorí, yiánore ban no gorí. Kiyólla hoilé Bormar hókumottú yián, Bormar dec óne beci kimoti dec de yiánolla buli gorí. Toi ehón de asé Indiyar hókumote ekká gorí théng gola di kessú ham gorí faille mottor Indiyar hókumote ki loi farer, héttu economy ókkol loi farer, héndilla factory ókkol, héndilla sipor zum ókkol bañdí farer. Ehón de asé Mog bagile hotá hoiyóre aró de asé zendilla niki Arkan State asé, Arkan State or mazé hoijja ókkol aró felai diyóre, tará de asé lou gorom gorí diyóre, eggúa koum loi areggúa koum loi lou gorom gorí diyóre, Ruáinggare hótom goríbolla cesta goré de yián cúde ar kessú no. Ar de asé zibá niki Mog bagi asé, Mog bagi zibá ei terrorist group asé, ibáro main moksod óilde Ruáingga Arkan State ottú hótom gorí felon. Arkan hóbor faa giyé de social media zoriya ki hoiyé, ziín niki Arkan State or mazé haddán manúic táki goi, ítarattú 15 lak tiya dóri income tax loiyóre rakér hoó de yián hóbor faa giyé. Héndilla de asé ziyán niki Arakan Company hoó, yián de asóle Arakan Company no, yián de asé Arkan State, Arkan State ore Mog bagi ókkole ar Mog ókkole de asé Borma hókumot loi ek óiyore Ruáinggare hótom goríbolla de ar de asé zendilla niki Arkan asé, Arkan de asé nicána de asé forai felaibolla, héndilla balangottú hótom gorí felaibolla buli gorí yiánore ki diyé, Rakhine State buli diyé. Asóle yián Rakhine State no, yián de Arkan State, zendilla niki Japan British e yar age hókumot goijjíl, Japan British or ótoloti ore yián asé de noggúa ki óile Arkan State, yián de asé Rakhine State no. Tóile eggúa báiye de asé, Ruáingar bútottu eggúa báiye kessú hotá hoiyé, makuli hotá ókkol. Añára íba uite ite kessú nosaiyóre, añára cúde hotágun ki híyanore saiyúm, saiyóre híyan ki Ruáingalla hazot golédde hotá, ar naki Ruáingalla hazot nogolédde hotá, yíanore añára saiyúm. Hala ranga de asé forók nogoijjúm, héndilla uite ite añára forók nogoríyore. E báiboye ki hoitó saádde, ar íbaye ki hoódde, muúntu íbaye ki goríbou de, ehón de asé íbaye ki goródde ítara. Yíanore añára cúndor gorí fúniyum diyan dóriyoré, ar de asé añára azubaze comment ókkol nogoijjúm, ar de asé onoráttu gom lagedde óigileyó onorá comment box ot zanaiban, ar gom nolagedde óigileyó añáre za suggestion gán diba de bái, yían de asé ki no, endilla no, ar de asé yían endilla goillé gom noóibo, yían de asé endilla goillé gom óibo, endilla suggestion ókkol diba, ar diyoré onorá de asé nizoré nize itminan óiba, onorá zodi comment goródde óigile bála bála, comment box ot añáttu ziyán juab diya forer, yíanor aññí cúndor gorí juab diyum. Onorá de asé azubaze comment nogoríban, please, meherbani gorí aññí onoráre mana gorí di, zará niki añár viewers ókkol asó hínoré, de asé onorá de asé ki goríban, sóiyi babe, cúndor babe de asé onorá ki goríban, focón ókkol goríban, héndilla sual ókkol goríban. Yar fore onoráttu zodi ar kessú zodi fusár goittó mone óile híine fusár goríban. Añáttu zeddúr añár idea mazé asé, añár demak mazé zeddúr asé, aññí zeddúr zani, yían de asé aññí onoráre juab di zaiyum. Héntolla añára hotáre nobaraiyóre aññí ehón de asé ki goijjúm, video ibá cúru gorí diyum, hotágun, hotá ín de asé onorá cúndor gorí fúniban. Kiyólla hoilé kessú kessú añár continue diya foredde, kiyólla hoilé ete asé zibá YouTube channel asé, YouTube hoóde ibá de asé copyright hoóde ibáre totally fosón nogoré, copy giya goré de ínoré. Toi yíanolla bóliyoré añára ki goijjúm, kessú kessú añár content diyoré aññí video ibá edit gorí onorá video ibá cúruttu loi céc foijjonto saiban. Ar de asé onoráttu zodi ocánti lagiyé de óigileyó onorá comment box ot mazé hámaká zanaiban. Aññí cúde naraz de honó hoilé añár viewers ókkol loiyóre, aññí zennán niki onorá comment nogoró, toi yíanolla aññí ki naraz. Onorá like gorón, share gorón, héndilla subscribe gorón, aññí yíanolla beci beci kúci. Ar onoráre eddúr kúci de onorár uore añáre zeddúr support gorí dór, ar onoráre support dóri aññí mumkin zai farir, onorá oinno zonoré support héndilla nogorór fán lagé, héndilla lager. Kiyólla hoilé añár YouTube channel zibá aññí notun create goijjí, ibá ek mac edde no, onorá de asé beca beci support ókkol goijjón, ar beci beci support gorónor zoriya aññí de asé mumkin zai farir. Tóile aññí hotá lamba nogorí aññí ehón ki di record gorí. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. الآية. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor tamám Rohingya báiyain ól, Allah taala onorá beggúnoré hár kisimor perecani ar musibot ólottún hefazot rakók, Allahumma amin. Ek nomboror hotá, Borma sorkare Arkanore tamam Rohingya koumolla buliyaré ekkán ziyólhána banaiyaré raikké. Ar Rohingya koumoré hámica gulamir mazé rakíballa buliyaré eskimol toiyar gorí raikké. Dhoilla bodhoilla zulum ókkol gorát asé. Oinno oinno koum ókkol duniyair mazé azadi zindigi, amonor zindigi, kúcir zindigi guzara gorér. Lekin Borma sorkare Rohingya koum ókkolore cántittú mahárum goríyaré forecanir zindigi, musibotor zindigi, laánotor zindigir mazé mubtala goijjé. Eén hálotor mazé añára Rohingya báiyain beggúnottú ettefak on accíl, beggúnottú ek awaz on accíl. Lekin kessú Rohingya koumor bútore kessú maincé Arkanor mazé Allar din zinda ówaré nosár, ar Rohingyar cántire nosár, héndilla aró dórmolla, Rohingyar hókolla, Arkanor zominor mazé mehénnot gorédde Rohingyar jomaat ARSA loiyaré mukálofot gorér. Aññí yián zani nofarídde, ítara ek torfóttun Rohingya buli hoiyaré dawa gorér, ar torfóttu Borma sorkaror ítara hémayot gorér, modot gorér. Ar yiáno buzí nofarídde, ítara ki asóli Rohingya náki oinno honó koum? Allah taala beggúnore hédayot gorouk. Ar dui nomboror hotá óilde, Borma sorkare Arkanottú Rohingya koum ókkolore fúrai felibálla buliyaré zeto kisimor kucíc ói fare, kule kul gorát asé. Ar Rohingya koumor bútottún zetará Rohingyar enkelabore nosár, Rohingyar bútore ektelaf dháli diyaré Rohingyar enkelabore hótom goríballa buliyaré sár, ziyánore añárar amir sábe barbar, barbar zikir gorát asé. Ziyánor zinda mesal, kemor mazé hoto kisimor hádesa ókkol pec aiyér, onora zanor. Yíanottún Rohingyar uggúa siyasotdan Mastor Muhibbullare zalem ókkole kotol gorí di felaiyé. Hiyár fore modrasa ekkánor mazé hámla goríyaré kessú ahale elom ókkolore hóti gorí felaiyé. Iín hone goijjé dé? Onora buzí faror, iín uitarár ham. Zetará Mastor Muhibbullare hótom goríyaré nize lidar óibolla buliyaré sár, ar Rohingyar bútore ektelaf ókkolore boçái dibálla buliyaré sár. Lekin Bormar kessú jasus ókkole mosala yíanor mazé ARSAr uore elzam diyaré aiyér. ARSA e ham nogoré. ARSAr de target óiye dé Borma sorkaror etek goron ar nizor zanoró kurbani diyaré Rohingya koumor zanor hefazot goron. Tóile ARSAr uore ziín elzam der, iín ki luwa zade hotá né, onora buzí faror. Ar tin nombor hotá óiye dé, tamam Rohingya koum ar hás gorí kemor mazé mojburi hálotor mazé asé dé manúic ól, aññí onoráre hoóidde, onoráttun ARSAr eésanire foórai nofelon sá. ARSAr becá-becí bálai ókkol asé. Téçe bútottu aññí diyán ekkán onoráre yad delai di. Ek thaimor mazé sur dhahaitolla buli manúic gúm zai nofaré. Suri dhahaitire hótom goijjé dé, ARSAye hótom goijjé dé. Zalemor zulumore ARSAye fúraiyé dé. Maiyafuain ókkolore hefazot ARSAye goijjé dé. Cúd ricúotore hótom goijjé dé, ARSAye hótom goijjé dé. Córab, zuwa, zenáre ARSAye hótom goijjé dé. Háram tejarot, yaba sodori fúraibálla buliyaré zeddúr kucíc gorá foré, iín ARSAye goijjé dé. Ar bedini ókkole Ruáingga ókkolóre dórmottú fírai felibálla buliyaré kucíc goríyaré accíl dé, iín ARSAye bon goijjé dé. Te iín hotá ókkol aññí onoráre boyan gorídde, yíanor maáni yían no dé ki, aññí ARSAr sáñti ókkolóre dudúr dilla sáf goríyaré aññí dúi tulidde, yían no. ARSAttú golti óit fare, ARSAr sáñti ókkolóttu golti ói fare. Kiyólla hoilé, ARSAr sáñti iín sáhaba keramor fuain no. Iín ódde Ruáinggar fuain, iín Ruáinggar báiyain, iín ódde Ruáinggattú uçí aiccé dé hodún de asé manúic. Itaráttu cótkara 20án golti ódde gile, aró 80án de asé taráttu bálai asé. Onorá 80án bálair torof soó na, 20án goltir torof kiyólla saiba? Te e duniya yíanor mazé cótkara cót, golti fade zaga no yían, sóiyi fade zaga no yían. Te ar zetará Ruáinggar siyasotdan ókkol, zetará ARSAr fisali foijjó, ARSAre hótom goríballa buliyaré dhoilla bodhoilla mocora ókkol gorór, ar propaganda ókkol cáye gorór. Onorá zeto kucíc goríba goró, Allah nosailé ARSAre honó hálotor mazé tuáñra furai nofaríba. Allattú faisala gora foribó, Allattú hókum gora foribó. Alhamdulillah, ARSAr sáñti ókkole Allah taalar uore fura fur tawakkul goríyaré moidanor mazé laimmé dé. ARSAr sáñte Allar modot asé, Allar nusrot asé. Incáallah, Allah subhanahu wa taala ARSAre zaya nogoríbo, ARSAr mehénnotore honó hálotor mazé Allah borbad nogoríbo. Añí 4 nombóror mazé hoitá saidde, ze manúic ókkole ARSAr uore elzam diyaré, ARSAr bodnam goríballa buliyaré kucíc gorór, dhoilla bodhoilla elzam ókkol diyaiyór, yar bútore tuáñra bicí dhoóñr elzam ekkán tuáñra nelai diyó. Yían ki buli hoilé, aliyazu billah, ARSAr amir sábe nobuwotor nobir dawa gorér, yáto ARSAr sáñti ókkole amir sábore nobir dhoilla gorí maner, héen hoóiyaré manúic ókkolor zehénor mazé hotá ókkol dhalor, e hotá ókkol ín tuáñra nasómoc, obuz maincór dilor mazé dháli faribá dé, sómojdar maincór dilor mazé honó hálotor mazé hotá ín tuáñra dháli nofaribá. Kiyólla? ARSA ibá sirif awamor jomaat no, ibár mazé becá bicí ulamaye keram ókkol asé. Muttaheda Ulama Kaunsilor mazé 350 zon boro boro muhaddes, ustadul hádis ókkol asé. Mufti bordor mazé 15 zon maher alem ókkol asé. Ulamaye bordir mazé 300 ulamaye keram ókkol asé. Edún alem ókkol ín, ín beggún amir sábor átor mazé baiyat óiye dé. Zodi amir sábor bútore nobir naformani zorra borabor tákito buliyaré, zorra borabor naformani tákito buliyaré, edún Arkanor alem ókkol amir sábor átor mazé baiyat óito né? Honó hálotor mazé noóito. Te añár 2016 lóti añára amir sábor mojlis ókkolor mazé añára boiccí, amir sábor añára hálator añára jaiza loiyí, íbar akida, íbar amal, íbar akhlak, íbar muamalat, íbar tokowa, beggún añára mutala goijjí, añára íbare bilkúl sáf faiyí, honó kisímor bútore añára dak no fai, bolke íba uggúa Nobi pak sallallahu alaihi wasallamor uggúa boro acek, ar íbar akida fura fura Ahlus Sunnah wal Jamaar akida. Ar honókiye zodi nobir izzotor uore dak félai dóite gile alo lelan íbar loi larái goríbolla buli aró toiyar. Ar íbar ebadot ókkol sailé, íbar telawotore sailé, íbar zikir askarore sailé, íba uggúa Allar woli. Te ar hás gorí añí 1.5 bosór foijjonto óiye, híbar fúañti así dé, híbar fúañti háfiya gorí dé, híbar fúañti tátuwa gorí dé, honó kisímor de asé, tai nukso de asé, añí íbar bútore no dekí. Añáre tuáñra beggúne házar házar manúic ókkole añáre sinó, añí tokoriban 40 bosór foijjonto elmo nobowir taalimor de asé añí hédmot goijjí, Buhári Córif foraiyí, añárar átor mazé cót cót moloi ókkol de asé nille, añárar elómor mazé asé, añára zani nobuwotor silsila jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hé duror mazé aiyóre hótom ói giyé goi, ar muúntu nobi uçíbar nái. Añára honódin batolor de asé sáñt dóiya no, añára de asé golotor de asé añára etteba goríya no. Amir sábore añára sóiyi faiyí de tolla, añára de asé íbar de asé sáñt di zaidde, añára íbar etteba goríyaré zaidde. Añí acá gorí de onora fura rekod fúni no faron. Kiyólla hoilé añí fura rekod di no fari. Kiyólla zibá niki YouTube asé, YouTubeor guidelineor hélaf de yíanolla buli añí fura rekod di no fari. Kessú rekod di ar kessú rekod eddúkor rakí diba lagi. Añí de asé kessú rekod no diya, kiyólla hoilé añár continue diyonor fore abar join diyóre añí de asé rekod ar hoddúr diyum. Onora fursot fúni faron, kiyólla hoilé añí eddúk eddúk gorí haçi haçi gorí rekod di de. De asé continue añár hín golai dua kiyólla YouTubeor guidelineor hélaf no fán gorí bóliyoré. Toi híyanolla bóliyoré onorá ziín niki añár viewers ókkol asó, onorá ocánti noóiyon, aññí de asé fura record aññí onoráre fúnaiyum, kintu kessú kessú zagar mazé de asé ki gorá foré, fura jiníc di nofaré kiyólla hoilé nizor kessú diya foré kiyólla hoilé kessú faito noforé, kessú hóros gorá foré de hotá íba. Toi híyanolla bóliyoré aññí fura record nodí, eddók di ar eddók de asé aññí lastottú fúnaiyum, híyar fore zaiyóre onoráttu kessú huá foredde óile onorá comment box or mazé zanai fariban. Ar de asé onoráttu zodi kessú suggestion dito mone hoódde óile onorá suggestion di fariban. Kiyá añáráttu ki gorá foribó, ze jiníccán añára ham gorír, ham híyanor usul mutabek sola forer, kiyólla rule and regulation hoóde yían añáráttu follow gorá foredde, yíanolla bóliyoré añára fura record ore fúnai nofarir onoráre. Kintu onoráttu cúkuriya gorá foribó, kiyólla hoilé añára time to time héndilla one by one, one by one añára fottí ekkán onoráre hóbor ókkol fúnai di, híyanolla bóliyoré onoráttu kúci ón sa. Kintu kessú kessú báiyainde azu azu comment ókkol goré kiyólla, zar bóli diyai nofaré, híte de asé bálai goilleyó diyai nofaribó, hóraf goilleyó diyai nofaribó. Yíanolla bóliyoré ki gorá foré, 100 or mazé, 100% or mazé bicí no, 4%, 5% manúic ókkole ki goré, ocánti ókkol goré. Cómocca nái, onorá ocánti goilleyó, híyan óilde onorár personal matter, híyan de professional matter no, híyan de onorár personal matter. Híyanolla bóliyoré onorálla añára honó ki no, ocánti no. Kiyá dud de gáiye bóle lati maille bála. Onorá zodi añáráre support goródde óile, héndilla añárar hóbor soódde óile, onorá zodi ekkana zodi añáráre guccá dahódde óileyó, añáráttu híyanoré ki gorá foré, híyanoré añáráttu mani za foré. Onorá zettóran ki óibo goi, mani guccá óibo goi, híyanoráttu añáráttu sóijjo gorá foré. Kiyólla botgas hoóde íba dhoóñr de híyanolla botgase ki asé, botgasór tole sábar mazé beggílin goli. Te botgase ki guccá óiyore ki sábattú nerai diyé né maincóre? Nerai nodé. Kiyólla botgas hoóde íba ki bordac gorí faré, ki íba botgas dhoóñr, íba sábat asé beggúnor thánda fade, híyanolla bóliyoré íbar héçe de asé manúic ókkol góliyoré ki ókkol thánda ókkol. Like añára de asé zehón news tuli, añára hóbor ókkol tuli, añára uggúa YouTuber hísabe héndilla onorá zodi añárálla kusal goródde óileyó, añáráttu híyanoré ki gorá foré, bordac gorá foré. Kiyá añára bordac nogoillé añára onoráttu ki nofaiyum, support nofaiyum. Maincé hoóde báinor átor mazé kéla dibólla moot dillo. Héndilla añáráttu báinor átor mazé kéla diyoré añáráttu ki gorá foré, moot dillo kúlla foré. Yíanolla bóliyoré añára onorálla bóli ocánti no, onorá añáráre support gorí dódde, añárar YouTube channel subscribe gorón, héndilla añárar video ókkol soón, híyanolla bóli añára onoráre beca beci ki gorí cúkuriya zanai, ar onorálla beci beci añára kúci. Tóile añára hotá no baraiyóre ehón ki goijjum aññí, arekká video mazé ziyán record aiyói, e record yíanoré yó join gorí diyoré añára fursot onoráre fúnaibolla sair, tóile onorá cúndor gorí fúniban. 5 nombor or mazé aññí tamam Rohingya koum ólore yián zanai dir, azadi hoóde yián asanir sáñte faa zade cis no. Ar azadi hoóde yián tebul tok gorí hásol óde cis no. Añára nizor suke dekí 35 bosór foijjonto siyasot gorónor baujudi yó honó ekkán bála notija no niyele. Yiánor maáni siyasotoré namunaseb aññí héen hoiddé no, bolke azadi, azadir asól cis ki, hotá yián aññí onoráre zanaibálla bóli aró saidde. Duniyar tarik gobá jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam óite aij foijjonto zedúne azadi loiyé, beggúne kún diyaré loiyé dé. Aziya añára Rohingya koum óle kún sára azadi loiyum hoilé yián honó hálot ói faribó né? Ar hotá yiáno zani rakó, cóidor kún koumor de asé háyat, cóidor kún loi zomin ne tirak buza de. Alhamdulillah, Arkanor mazé ARSAr sáñti ókkol musolsol mehénnot gorár mazé asé, musolsol hamor mazé asé. 31 Októbor 2021or mazé Rohingyar fuain fañszon de asé cóhid óiye, fañszone cáhadotor dorojare hásol goijjé. Buzó na, ibári cóhid ókkolor de asé jomat, ibá cóhidor jomat de hotá yián onorá buzí rakó. Yar fore 7 Novembor lóti 11 Novembor foijjonto musolsol lorai ókkol soillé. Te zinor mazé Borma militeri 10 zonor uore jahannam ma foóñiccé goi, aró beca beci gail ókkol óiye. Ere bútore 9 tarikor mazé ARSAr sáñti ezzon cóhid óiye, ar zon de asé, ar zon gail óiye. Te iín hí dolil? ARSAye nizor dórmolla, koumor hókolla, Arkanor zominot aiyóre mehénnot gorí zadde híyanor uore. Ahárittún aññí onoráre, mor báiyain ól, ar mor dustó ól, ulamaye keram ól, ar cágirot ól, Onorá beggúnoré añí dawot pec gorí, onorá diloré, onorá Arkanor torof mutuwajji goró. Añí yó Arkanor murár mazé así, alhamdulillah, bicí kúci liyaré así. Acá gorír e báiboye ki hoiyé dé ar híbaye ki hoitó saá dé yían onorá cúndor gorí diyanor sáte fúinnon bóli ar fúniyóre buzí faijjón bóli acá gorír. Onorá de asé bídiyo cíyar mari diban. Ar de asé onoráttu kessú hoibár tákile héndilla onoráttu kessú zudi focón táile onoráttu sual táile onorá komen bosor mazé zanaiban. Aijjar hóbor hoilé eddúr, onorá cúruttu lóti céc foijjonto saiyón dé híyanolla bóli becá beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.